La propriété sur laquelle on se trouve est située dans la Tourbière de Venise-Ouest, qui est aux abords du lac Champlain en Montérégie. C'est une propriété qui vient s'ajouter aux propriétés qui sont déjà protégées par Conservation de la nature Canada grâce au don d'un M Neville. Ce qui est particulier, c'est que la propriété de M Neville se trouve à côté de celle qui appartenait à sa mère, qui, elle, a décidé de faire don de sa propriété à Conservation de la nature en 2003. My grandfather first arrived here in 1846, and there's 7 generations of Nevilles that grew up on this piece of property, so it's very important to us. This land means legacy to our family. It is part of our roots and our soul. I really love coming out here with my mom and my grandparents. It's a trip that I would do with my family a lot, so whenever I'm outside, I think of them. Everything changes when I get off the road and come into the woods. C'est pas pareil qu'ailleurs. La Tourbière de Venise-Ouest est unique parce que c'est l'un des derniers milieux naturels encore bien intacts de la région de Venise-en-Québec. C'est un milieu naturel où il y a une forte accumulation de matière organique qui se décompose peu dans le temps parce que le sol est constamment saturé d'eau. Ça fait en sorte qu'au fil du temps, ça devient de la tourbe et donc ça devient une éponge. Cette éponge-là vient absorber l'eau, puis elle la relâche en période de sécheresse. Donc ça vient vraiment contrer les inondations. On compte environ 170 espèces d'oiseaux. Puis ça, c'est dû au fait qu'il y a vraiment plusieurs types d'habitats. Au travers de tous les milieux boisés, il y a également des petits étangs. Puis ce qui est particulier, c'est qu'au pourtour, il y a des monticules sur lesquels pousse une espèce d'arbre qui est rare, qui est le carrier ovale. I like looking out the back and seeing the forest, and seeing the nature. You can walk the same trail every single day, and you can find something different. It is always full of new discoveries. La tourbière subit de fortes pressions humaines. Je pense notamment au réseau routier qui vient vraiment couper la tourbière, ce qui fait que l'écoulement de l'eau ne se fait plus comme elle se faisait avant. Il y a également les développements domiciliaires au pourtour de la tourbière qui sont venus gruger dans les milieux forestiers. The people wanting to build houses and build apartments, build townhouses, and we didn't want to see the changes. So the Nature Conservancy was perfect for us. The donation, it's about handing it over to more generations to be able to enjoy the nature. So we're very proud to be able to share it with the population here in Venise-en-Québec.